Judge board rui tharuina performance tuang points hei layna 70 out of 100 points hei secure swlou e. Mei ta na dress attire ruina 60 out of 100 kamei hei secure swlouna kamei third position hei laalou kan the. Mathang khou second position kata Saipum Lusabi kan khou Masut Meilu Gangmei khou Nambuiluang, contestant number 19, kamei hei second position the. Tuang view laalou kamei ruina 230K view, 4.4K likes lou e, 373 comments lou e, judge board tharuina performance 70 point out of 100 hei performance khou points khat kan e. Heikumna asei tuang Zeliangrong Reels Competition 2024 tuang winners laalou kamei kazanc Saipum Lusabi kan khou Karen Rose Gangmei of Khangsiuluan, contestant number 11, kamei first position laalou kan the. Heikumna view swlou kamei ruina 226K laalou kan the. Heikumna katuang likes laalou kamei ruina 6.3K likes swlou e. 467 comments swlou e. Heikumna judge board rui tharuina katuang performance khou 80 points out of 100 laalou kan e. Heikumna dress and attire akhou 60 points out of 100 hei kamei secure swlouna asei tuang first position